lamsoga haino hai tripri khora khabani tripri takhupte bukhora sungkebo wan chugui de nai chini butar aika do busaini bumung jagawo buphani bumung bukrani bumung eba kami amchoi date of birth eba bumung mistake opte hai klaino Aadhar Card ba baithani bumung mistake date of birth mistake buphani bumung mistake eba nana thako kami amchoi opte hai dal bidal mistake tamani bagai tong eba tamani bagai Obo tumuno kok sara thangkai chikon kok belai kotor samung Phaidi obo bopte hai abon sung sawi malayana kabangkuk Bangladeshi ni borok Tripura wo tumuno tini NRC tumuno khalaikan ke Bangladesh ni borok ngai borok rok Tripura haste tongnai tokha rok borok Indian ngai manana phiaba sini Tiprasa rok NRC tumuno khalaikan ke a kabang mistake tongmani thayono jeng Bangladeshi hanjagai mano kok kaham ke bujiri phiaba aron simin chung bahai ki yognai hinke tripiri khorang narno sai sen kok sawi khana rei mano je document sramna thangtani je mistake ngai phai a mistake no rgai police FIR khlai a borogno dal butui chardi je borok nini bumung mistake ai jagao e jagao o jagao u jagao w k suinai tei busai buma buphani bumung mistake khlainai rongna angle opte hai ke chiruwo phiaba bo aro thangnani bagui se opte hai khlai ruwo nei chung FIR khlaina nango hinke a borok dal butui macha baimani yagulase abo snam jagnai Sini Tiprasa rok abti hairong norgai tabuk sakjora khorak busuk police FIR rok khlai khana kha khlayo tripri khora kebo khlaya khana abuni bagai boike phan mandak jingki tola kolorok kaisa document chung sramna thangtani hajar chini borok rongni rang bayo tei jora bo thango hinke kaisa sramna thangtani kabangma jora thangmani bagai tini khlayana khana khlayana hanai wan chugui tongtei no jora sungna naisingya busa butei tori thango tei a mistake baino chini busa butei ni document rok complete ngai thango hinke chung wan chugui mano Bengo chung rang tiklaina thangthani chini signature kisi cha melia baise sung rang mani manyang thangon ke NRC tomuno choli hui thangka han ke a I by e kaisa mistake eba OWU mistake mani by chung Indian hanai hade hanjak no narni nangmani comment chini comment box comment khlaidi narok nai tongo tripri khorang